Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 18 tarík, 11 mac, 2024. Aijja yó aigílam boi onorár moóntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí ehón Arkanor hálot bicí nazuk. Kessú manúic iyontún 3 din 4 din age Malaysia aibólla aiyédde manúic ódun e Bormár bordarot doriyar mazé dhufi giyé goi de, Bormár mazé tulí loi hoiyé de, onoráre iyontún 2-3 din age hóbor yiáno hoóilam. Tóile manúic iín doriyar mazé dhufónor zoriya iín sóuwa manúic baiccé. Argín manúic tuaiyóre kessú manúic ítara mora faiyé de asé, yiánolla bóli Bormár hókumote Mog bagi terrorist iínoré bicí doro gorí úñciyar gorí diyé. Mani ítara úñciyar gorí diyé honó, yattú aró bec maribó de endilla honó noó. Óde óde eddoilla hóbor yián onoráre fore zai hoóir, age onoráre kessú hotá hoiyúm de. Añára Ruáinggar bútottun kessú muttir fuain asé. Muttir fuain héen hoilé zoura fuainir bafma sára fuain ódun asé. Social mediar mazé aiyóre galali goríbolla mone nohó, toó galali nogoillé kessú hotá hoiyúm. Hás gorí murubbi ókkol aib nodóriba. Eçé kessú Ruáinggar bútottu zoura fuain de hoitó saádde, Idris Cá bóle, Saudi Arobor mazé táke bóle. Íte hoitó saádde añárar ARSAr commandership Háfez Ataullah sáb entehal ói giyé bóle. Ó bazi ókkol, iínoré ki sóiyi bafe zonom di biyaiyé náki gas fári niyaillé dé? Uggúa maincóre uggúa maincóttun fosón lagitó fare, ar nolagitó fare. Aññí tuáñre fosón goillé farir, aññí tuáñre fosón nolagér bóli, añár mone zendilla mone hoó héndilla hotá aññí tuáñre hoói nofaijjúm. Yián ekkán insániyotor bútoror hotá hoóidde. Dórmor babote noó, hítara de honó dórmo nomane, taráttu honó dórmo nái. Ze maincé uggúa ziañta maincóre mori giyé bóli ói social mediar mazé agagura rekód ókkol duñrai fare, iín insán, iín musúlman, iín dórmo falon goré héen hoibólla rasta nái. Tóile mor báiyain, íte hoók, añár hotá óilde, híte héen hoiyé deri, Ataullah sáb entehal ói giyé goi, héen hoi kúci zahér gorí de háñcer deri. Onorá social mediar mazé rekód iín kiyólla duñror? Añár foóila point hotá óilde, rekód iín añáttu asé, aññí nofúnai. Añáttu hotá yían koumor muúntu tulí dóri laf ki? Aññí goittó saáidde ki koumolla ham? Aññí goríyum de ki? Aññí zodi ke kilip híanoré onorár muúntu fúnaiyóre duniyaré zanai héen hoilé, yían koumolla bezzoti, añálla bezzoti, tuáñlla bezzoti, kiyólla tultám? Zoura fuain hoóde híinor zettómma bafma thík nái, maar feçottú óiye deri, baf de honó hozon hoói nofaré, maiyór de hísab nái. Hétolla social mediar mazé aiyóre fólana mori giyói, dua fori félo. Yá ki goríbo? Héen hoitó saádde hítare. Hítar kulahal hotá óilde, mani ARSAr commandership mori giyé goi, yá ARSA dóngco ói giyé, yá ki goríbo ARSAr sóudar ókkol? Héndilla añárar Allah nogorók, héndilla zodi ke Allar hókum ói giyé goi, añárar Ataullah sáb cóhid ói giyé goi héen hoilé, házaro Ataullah sáb uçíbo de zano né tui? Añárattú héndilla Arkanor mazé ekzon zetékkal foijjonto ARSAr armi zinda tákibo, hétekkal foijjonto ARSA tonzim hoóde íba dóngco ói nozaibó, ARSA tonzim hoóde íba gósso kálakáli noó. Ó Ruáinggar munafek ókkol, tuáñra ARSA hoilé ki buzó de, tuáñra ki buzó de ARSA héen hoilé? ARSA mani eén noó de, Arkanor mazé gilam, findik háilam, doriyar hañsat zai, faáror uore zai findik háiyóre yían de aágilam boi fúrai giyói endilla noó. ARSA hoóde híbar mazé ze uggúa manúic góille imanor sáte, héen hoilé híte zetékkal foijjonto te zinda asé, etékkal foijjonto Arkan sári di nuaibó. Eén óile uggúa armi zetékkal Arkanor bútore asé, etékkal foijjonto ARSA tonzim íba zinda tákibo. Tóile tuáñra zatir, añár Ruáingga zatir ducmon ókkol ar baf sára fuain ókkol, tuáñra Fólana mori giyói, dosana mori giyói, iín social media mazé no ainno, hás gorí añár Ruáingga báiyaindóre aññí azur gorí hoiyúm. Meherbani gorí onorá endilla hóraf kilif ókkol failé añárar hañsé diya no foribó. Añáráre personal directly fusár gorí faribá, na re bái, ki fólana entehal ói giyói de né ki, cóhid ói giyói de né ki, héndilla añárattú directly fusár gorí faribá. Fusár goillé añára juab di zaiyum. Añáráre kilif fíyan diya no foribó. Eçé social media mazé añárattú ki nani group bát, group bát mazé añára fúni. Kiyé hoódde Ataulla sáb mori giyói, ar kiyé hoódde añárar Molana Mustak sáb mori giyói bóli hoódde. Añárar Molana Mustak sáb de boicé yala 80 hañsá-hañsí óiye hoór noní. Héndilla Ruáingar munafek ókkol tuáñra Saudi Arobottún, Malaysiattú, Amerikattú, boóut zaga boóut zagattú kiskis ódde, munafiki goródde. Tuáñrar abas loi, añárar Molana Mustak sábor abas loiyóre fúan gorí saiyó na. Cínga maitté no lage, tuáñrar mar feçottú fua zori no zaibo Mustakor abas fúnile. Aijjó 80 bosóror gai. Maincóre kiyal gorí saiyó, ite mori giyé, ute en goijjé, ute en goijjé, iín social media mazé aiyóre uzara no zaiyó. Acá gorí de onoráre hotá yián nái buzái faijjí. Tóile ehón aiyí Arkanor mazé giyói de hailla 17 tarikor mazé yó Mondur zennán Haindafara tera Nakaka nga tera mazé, yiánor mazé beci hóraf maramari óiye, cót hañsa-hañsi Mog giyói de hailla mojjé social media mazé Mog mora bade kessú nái ehón. WhatsApp kúlile yó Mog mora, Facebook kúlile yó, ze honó zagat zaile mone Mog mora be dekídde. Tóile etaráre muúmikká yó aró beci hóraf maribó de yían directly uñciyar gorí diyé Bormar hókumotor torfóttun. Itará larái gorár báhana loi loiyóre Ruáingga zatire dalali gorédde, Ruáingga zati besi félaidde yíanolla bóli Bormar hókumotor uore beci dhoóñr córomor, beci dhoóñr córomor. Yíanolla bóli etará oinno gorédde yíanolla noó. Oinno de añáráre 1942ttú cúru gorí aijja 2024or 11 mac foijjonto añáráre ek dhoilla genocide gorér, ek dhoilla zulúm gorát asé Bormar hókumote. Tóile zulúm gorédde ér bútore ebaror mazé ódin endilla óiye, áte no mari dañça di mare, añárar hotár mazé ódin bosón hoó. Zettór mazé ehón Bormar hókumote añárar Ruáinggare kessú no gorér, Moge Bormar hókumotor toró dhabol, tin dhabol gorér zulúm. Tóile kessú manúic Thailandor mazé dóra hár, Indonesiar mazé zar, Malaysiar mazé zar, zaga bo zaga héndilla añárar Ruáingga ókkol dóra hár. Kúla hál mili tarár muk zubani interview hísabe loile dahá za de, Bormar mazé hókumot ibáye, Bormar hókumote Mogor áte añáráre zulúm gorá bad de, yala nize no gorér, dañça di gorá bad de. Hítarar interviewttú uçí aiyé de hotá. Há, tarár bútore uggúa plan tákile tók ar no tákile no tákok. Añárar koumor buzá diyale tará buzí faredde. Zennán Arkan asé, Arkanor mazé Mog bagir áta Ruáinggare, Musolmanore zulúm gorí Ruáinggare fúra feledde, Musolman fúra feledde Arkanottún. Yián dahá zar, yiánolla bóli Bormar hókumote boóut dhoilla bodhoilla plan ókkol gorér, muúmikká thaimot zai ki goríbo de yián. Baade yó giyói de fóoruttún 16 tarík, 17 tarík, iínor mazé beci hóraf gorí maijjé Mogore. Aró muúmikká yó endilla úñciyar gorí diyé, Arkan direct own gorí felaibó, Arkan balossor gorí felaibó, héndilla gorí maribó, zodi ke Moge aijjó héndilla attack gorát tákedde óile, héen gorí Bormar hókumotor torfóttun elan gorí diyé. Acá gorí de onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Ehón hoói, yíanottún giyói de hailla yó aññí hoóilam ekkaná gorí onoráre, añárar kessú manúic Bangladecór hékule giíl, hétara híin dóri-óri abbar Arkanor mazé fargará diyé, intú manúic, kessú manúic mori zargói. Hána hái no fari, gúm zai no fari, gura fuainde dud hái no farer, burá manúic neçi no farer, murunge ítararé hodi rakí faribó? De hóbor aijja sóiyi hóbor funilam de beggún murungor góror mazé, Sammar górot bóle. Samma ókkole ítararé zaga diyé, duniyar mazé insaniyot héen hoó de yián. Aijja Samma óggoi, murung óggoi, ziín óibo óggoi, insaniyot zodi ke nizor bútore asé de héen goillé dórmo loi honó baza nái. Tóile manúic híinoré tará Samma murungor torfóttu oddón aros gorí ó, tuáñrar egana guccí aái, tuáñrar manúic iín lizato gó hoó. Héen hotá sar giyói de háilla kessú manúic ére añára Ruáingar torfóttu saité giíl de tará, manúic kessú manúicoré hána tána diyé de asé. Baade yó tará héndilla ítarar hóbor hín faiyé de ériya, mani tará yó e Samma ókkole, Murung ókkole tará bicí request gorí hoiyé, e manúic iínoré tuáñra lizaibólla honó surot goró, noóile étar adóttu honó kúram nái. Onorá añára beggúne zani de hotá, Samma Murung hoóde íne kúram no bane. Tóile hítara zaá di faijjé taá hábaiye 2 3 din, 4 din, 5 din. Ya tarár torfóttu request goijjé, zodi ki añára yó hábai no faridde óile manúic iín mori zaibói. Toratori tu toratori tuáñra Ruáingar zenín elómdar ókkol asé, etarár hañsé óile aros gorí gorí tará Bangladecór hékkulo liza di faruk, yátoba Arkanor mazé honó surotot zargór mazé tará di faruk. Zargór mazé tará dibolla rasta nái. Héçe beci sá manúic buzí dhoóñr. Toi héçe beci sá manúic buzí dhoóñr óile héçe ítara zaibo hoçé? Buzí dhoóñr mazé ebbar neeli aiccé óile arebbar zai no fare. Hétara saádde buzí dhoóñr mazé Mog bagi ókkole saádde Arkanottún añára Ruáingaré dóngco gorí don. Sáf gorí fúrai felon. Asté asté Mondhúr gún fúrar, baade buzí dhoóñrttu aner, ratí dhoóñrttu aner, endilla endilla aní aní kessú, aikká forozó duñra der. Etarar plan kula hale ekkán, hás gorí tinnán thon. Mongdu, Butidong, Ratidong, e border elaka tinnán thon iínoré taráttu age endilla sáf gora foribó. Héçe Bouddo dórmo maniya baade honó dórmo ola táki no faribó. Ki Borma, ki Musolman, ze honó, Borma de honó tará dórmo manileyó tarár loi larái gorér. Mani cúde tará zati be táki faribó de e tinnán thonor mazé, oinno thonor mazé, héndilla Samma Murung Tounur ze honó dórmo ola tákileyó, iínor mazé táki no faribó. Taráttu zaga yiánoré luwa forer age. Hétolla añára Ruáingaré thiañ loi fare, ende fare, ze honó surot loi fare, tará decóttu lari felabolla kessú Malaysia aníbo hoiyóre dóri dhufai der. Ar kessú Thailand lizaiyóre dórai der, ar kessú Mondhúr hékkule farga di félai der, ar kessú durar mazé lizai félai der, hodún Bangladec foóñsai der, betiar át mazé dórai der. Tóile ehodún hotá hoó foredde onoráre, añár Ruáinga koumor bútore zenín elómdar sóiyi koumolla báfodde asó mor báiyain, onorá mehérbani gorí gorí e manúic iínolla ekkána gorí báfa sinta goró. Bangladecór zenín hókumot asé, iín januar no, iín insán. Onorá zetará ór levelor mazé ham goródde asó, koumolla ham goródde asó, onorá directly Dhaktor Yunus sáb loi dolo. Direct héçe hoó hotá. Añára Ruáinga hoddúr tokkar manúic asé de, añáráttu eddúr zana asé. Bangladecór mazé direct razar loi boi fare de, endilla manúic eddúr añárar Ruáinga asé. Mehérbani gorí gorí onoráre beci gorí hoó zar, e manúic iínttu manúic morer, etará 2 din, 4 din honó dhoilla hái faijje, ya mumkin thaimor mazé zodi ke aró 1 sáfta, 2 din, 5 din táka foredde óile manúic iín basibar honó rasta no táibo. Yar age yó deikkó, ódode border gorom ónor zoriya Bangladecór ókkole fare no fare, 80,000ttú 10,000 manúic borderor hañsar mazé tambu bani bani tákil. Añára Ruáinga ókkol. Iín ódode asté asté Mogoré thiañ di di zar faratte giyói. Kessú zar faratte giyói, oinno fara ókkol mani Musolman asé de héndilla zaga ókkol mazé zaiyóre tará góille goi. Ya ammotto e 100 hañsá hañsí manúic iín, ya ódode borderor hañsar mazé. Beci ocántir mazé iínor hóbor, hás gorí mor Ruáinga zati ókkol onorá decór baáre bútore zetará asó añár murubbi ókkol onorá ekkán dua goríba. Manúic iínoré Allaye honókkada ílla gorí douk. Manúic iínolla endilla sinta lager. Yar age Indonesiar mazé hodún manúic foóñic giyé de, but tulí nolodde, doriyar mazé lizaiyóre hána hábadde, iínolla de añáttu eddúr ocánti no lage. Kiyólla héen hoilé añárar dilor bútore hámaka guarantee diye zana accíl de manúic iínoré hámaka tulí loibó de Indonesiar mazé. Indonesia hoóde híyanor manúic insán. Hétara manúicoré dóñk di saiyé dé, ar nuaibólla belkúl zendilla óuk goi, tará hámaka manúic híin tulí loibói, aga fisé 2 din fisé óiye dé. Tóile híyan añárattú zana accíl hísafe, hámaka tulíbo de híyan zana accíl hísafe, añárattú manúic iínolla eddúr sinta no lage. Ehón ze manúiccún Bangladecór Bormar bordaror dormiyanor mazé asé, manúic iín Moge loilé mari felaibó. Bangladecór hékkuliye fara no faillé, ya ítarar hálot hondilla óibo de. Hás gorí mor Rohingya zati ókkol, abbar gorí hoóir, onorá mehérbani gorí gorí ei manúic iínor uore, insaniyotor uore báfi, Bangladecór hókumotor loi faro, UNHCR loi, ze honó department loi faro, boi manúic iínor ekká uddár goríbolla rasta goró. Acá gorí de onoráre aijja aññí kissú hotá buzái faijjí. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onoráre beca beci cúkuriya. Hás gorí añár video fúra foijjonto fúno de yíanolla buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.